Mwanjwa omo ligemna natia komanya asense meiga ya kabire anse enkwana ya gatemberi tukolia lero nigatori negasikege makoba nere omwana siasa kurwa ase county ya Nyamira omanyika ntese tamna engineer James Kemoni oyu oragetie ganga yokolie gerokyo bagavana ase obochori bo mwaka bashirwe na 2022 na bono nande na oragetie ganga yogosikoligia ekorogekyo aso mwaka bashirwe na 2025 nebere Nyamira yabere gegotwara gekwireri baga ase nyumba choborali yabere gokwanwa mono sana sali agenta kone kwaroro kuba muneso gututukana buli bwanyakaba kwaneke wa ase ebunge ye county gose county assembly igendo kiririte omo senator we county yu omosike Eriki Okongo omogeni koikia oriboli meye bunge kugania egente kerigererwe nabo igo ekamate tenene tena koligeria mangana a devolution ekanyara kabage koligeria engane yonsi na kubwatuka oroboti urwanya takore kokwana ritu kuligoro na kwetera soroboti uru omo senator we county ya Nyamira omosike Eriki Okongo omogeni niganya tukabaga kabolinga ine onye yaikeire huna ebikaro bya bunge mashinani niko byalinge mamitenye nelichiko ama chikonsi ebikaribya nyatoka bigweti ama chiko yu ngakiago chikotumeka nande status kiago chikobera sege songo mna tatenga status ya machika yo nyatoka bagwetigwa ne bunge ya bunge mashinani boigo omo senator Okongo mugeni akanyaka baga kobolinga botuke bonya akabago bokorwa bokwandinga ningi gekora omo speaker we county yu omo sikiano kokero magiga yo kurusibwa bisinaba MCA na kogenda bosikwe kagambero nekagambero gotarusia gusegutatuguterare kuruswa kwa yobisi ngetamwiki akiagatake mugi gatambugiro kwenda gukora emirimo ase bunge buna omo speaker nande egendekyo asa mangane yelichiko ingike bwate gosemusigo kikobwate gosengwako kikobwate gochia ase bunge ye county assembly mwanjo muligereri etoko chakera nengwana yo mo senator we county Nyamira omosike Eriki Okongo mugeni litukore igoro yorobotyo. The Speaker, I've had the opportunity to peruse the report, and I want to thank the Chair of the Devolution Committee and the members for the attention that they gave this matter and for the speed at which they have tabled the report before the House. I, on behalf of the people of Nyamira, want to thank the Chair and the committee, especially on the resolution I've seen that states that the sittings of the county assembly should henceforth be held at the county assembly building opposite Kenya Industrial Estates, Nyamira. The Speaker, if you read my statement, I had sought from the committee to tell the House the legal status of the sittings that were held outside the official premises of the county assembly and the effects of those sittings. Mr. Speaker, that issue has not been resolved by the committee, and I believe rightly so, because that's a matter that should squarely fall within the Legal, Justice and Human Rights Committee. Second, Mr. Speaker, there is another issue I'd sought on the legal standing on all the businesses that had been transacted by the two factions, especially the faction that was led by a speaker who had been impeached. That's petition number 1 of 2024. The Speaker, if you read that affidavit, which appears at page 244 of the report, the Speaker... Muligelia kinege tambogero kererete omo speaker bwe bunge ya senate omo sike Amason Cheva Kingi kurwo chika gochia se kamati ile mayete na jailak gose justice and legal affairs committee ya senate konya kabage koligereri na koleta oroboti oruo inse ya matugo 18 ari gomotwe yene ngwana ya mo speaker Jefferson King. There are two issues that remain unresolved in that particular matter, and those two issues are as given by the senator for Nyamira. One, the committee ought to have looked at and indeed indicated in the report and recommended and guided the House what is the legal status of the sittings that were held outside the normal designated area. That's one. What is the legal implication of those two sittings? And the second limb was the Speaker of the County Assembly of Nyamira having been impeached,
He went to court seeking conservatory orders. The court declined. He decided to still come back and proceed, or rather came back to continue working as a speaker. So what is the legal implication of the actions of the speaker? Now, honorable senators, those are truly legal matters. Those two issues are legal matters and the better probed by JLAC. Mwanchomo ligereri gotokonya kuligereria ayonsi meya county ya Nyamira na boy gokonya kwa kuligereria omwerekeo liotakirenza chinde kwa mukiwase county ya Nyamira na engineer James Kimoni uyorokirie ganga yokobori kirokyo governor meya county iyu ya Nyamira litanga kigima nigo ngomwarigani linanya kabaga kwani mwanchomo ligereri na anza chinde na baranya kabaga komanyinga ere ningo gwetani kwa engineer James Kimoni na baranya ngana bwa tenchirende haranya kabaga kwerera karibu ime ya Getembe TV mheshimiwa mbia mone se kongari bageni litanga ninkwira ni kwateba mbia mono so kongari kese getu ekikinu kia Getembe asa bali batama eti tilietalia na inchina James Ongera Kimoni James Ongera Kimoni mukachi omwiburu ali kegogi reme ya Mongolis okchora ward na no mukachi okegingali mecheo no mwana biashara okolega asisi biashara bya Nairobi na ndi pia ngakiye ndoro kuna korande gasisi serikali tinda bafuli wasoko uchialira kindenga to yosoko mwako gocha mana ujukuligereria mwana siasa anyamira ase serikali no kole menema serikali nego seye serikali ya igoro ndene tamangana special projects ya serikali ya Kenya igongo na uskinde menaende indomo umwana somete skuru ya University ya Nairobi ni wate degree ya masters in planning na special project planning hivyo nsini kwalete na nincho yo mulu mwanzirizi wetu ambaye kuruko Kimoni Education Foundation yeko na konya wana kurujibasa ali Nyamira isi constituency inye isa olineli na as one of the professionals urwete Nyamira isa chinde gongu na ekarengora wana waitu batali kwenda chiskuru ekarengora wana waitu kyara masomo naro akogera umuntu wekwemba wa bantu baitu konyora skills konyora anjera waranyone formo jobs ya serikali sisi private sectors kine kiko usira wana baitu konyora kwenda chiskuru na ni as part of my social corporate responsibility na teba egere nalitarusi gotaka Nyamira egere to enebo egesakuye to kya Nyamira gekine ase bali banyugule after abantu baitungo no kwana tulingo no kwana wale abange bantebiri na base bankwanire bakumburi jote ne karo kyo gabana Nyamira so liya bere na iliogeri lya mentre mono ese gali Nyamira na njeranire umuitobo kerongo kore gasiane umwako gocha nguira nandika inje ndade mko bakolere gasi nyo bakongari bageri na bagoteba bakolere gasi kolenta magendoro Nyamira na kolento bo mo Nyamira kiagera nuru Nyamira yito kera litu ke abo no to gocha kero mo engineer ese mubwekano ese omwaka bwechiribu ibere na merongo ibere na ibere ngwaro gatiganga yo kuriye kerwo kyo obugavana se county ya Nyamira ni mutara ligereria ya tonya kabato kuigo mo senator okongo mugeni ga gukwana na yande nsachinde ngakisa bali yale nge gwikage kora talibono litangane bwate karanga ryo chikolikie kero kyo bugavana ime county ya Nyamira mbia mono engakeli chikora chiri cha era norogetie gango gutaka gutenekerogo na ona linge se chame ya moya Kenya byami bibinene mbata kitawanyoro umuntu wagotinnya Nyamira su gavana na ndo kwa twakwane na baro bantebi na bongo tinna konga baleri bagerio na aligeti ngatare binyoro bitu byose bya Nyamira kukwana na abantu kini kare aje kuikenga kino nomination jogo korujiri chi chama nkanyora epatike goteba na bairo monte ticket ngabata kiramaya ngabate bienda tokole gasiamo tokonyore kirugo mbia lakini nyoro murayo mya Nyamira lakini ndende ese patili etondo chetu wekaranie ireyo ande mbanye tonyore tikero ono njina ndiga
isawali na tigerete awanda wange sauri baro roba kongori Nyamira ngono skivali naki mwana umindo takolenta obotwere rugori kwanya leo kolega si serikali ya igoro experience kili kwanya leo kolega serikali ya igoro utawoja no nyenka ora tema goto toroseli nyombe ya Nyamira usene nyombe ngia to komyo twense ikine ngia ko rango chakere sawali ina tigerete njera isena nya tigerete na ete county ya Nyamira kwa na pado no lese kia magyo mugose kwa ruro kwa lile nyombe nga muna bandi bako chibate bia mono esenge ke bono date na tinda mwese ngo chiko tena koru lakini enyomba nero ki chama yaitera ro na tinda bado tinda ikese mwendo goika kebara ro te bado tinda ros nayo wepima bono injene bimire ndo chana ikire lakini mara wiska lyo mwenda mwana yeje biama sa chinde bitone binge bikoliko kwa mara kwa tikiti naonde se nyombeli lakini kibara mwete nda ikerana na wata bara enjera bara alengire go chibosho nyomba de go bara do tena ngagendo lu chora bara ikulinga ne nyombole aba yamire ndo bade bade do choro umuntu motoerero umuntu rali na mali abo umuntu tabo obosoku umuntu rabasike umuntu wekianeti umuntu rabategerera umuntu ralenda mali yo nyagitari umuntu ralenda machi chinyomba chitu cha Nyamira umuntu rayenishwe like all the projects cha Nyamira chitene ine na wono tukunyete bisime binge bitaraera manganera ali study metaraera uralengerere ndaki ebinde byonsi byako bikora egera abanyamira bachake enjere ndonge na indale ndo omolembe ebyongosi byonsi bikukwane luge yemo tura amangana ali eliogi ya bere nyinge magano ta woche seliogi tayo abone seliogi abone seliogi ana eliogi no dia bere for the last around 6 months eliogi ya bere nyinene sana kurwa se county ya Nyamira na wetani mitinye tano ndemo bado amangana na royal ngogo stroke imbichi mu governor for example omo speaker ene kugera gacha kaba imbichi gocha chibunge cha bere Nyamira ngwe gumuna omo senator Okongo Mugeni anyara kabaga okwana ali ngwe omo speaker munanya kabaga okwana asoko nyodio mwanchu muligereri nigo omo senator Okongo Mugeni aigeti okobolie imiya senate saga netibuna senate ko seka mati ko liga mangana devolution nya kabaga gukora obotuki na ko ene kingani kikana temi account ya Nyamira kubata kana ne county Nyamira gutwara chibunge ibere aba speaker babere chikira kibere chimesi ibere na kirege ntukalike tungeti amangana ya county assembly bibere igatugere tora boti rugasoka na ase oroboti urukanga na boti uruo nigo rogote bamna omo speaker eno kokero nsachinde tanya arete kobaga konyora ribaga aliyo kwegerera ikirukia igo speaker gweteranga ikigambiro ngenya arete kobaga gotenania kurusi kwa ya obisi ngaigo ase amangana menge omo speaker eno kokero nigaro obisi maminja neri chiko nabo igo ekamati yanyare kobaga gochuka mate mete na Chailak kose just legal affairs and human rights committee ngochire kuligerelinga ichiko kiri kubugati na amachika yanyare kobaga koroswa ne kiumbe gosene bunge yekonga bunge mashinani inchira kia bwate nguru kia bwate nabo igo bukorera bu speaker no kokero nago etani abo nigo senate yanyata kabage gochika buna gose kugurenga no robot yoru nga bunge na yamere Nyamira yue bwende ko karansu Nyamira mucho Nyamira yuere mbarabale gose ligerera niti na chinsemo cha national industrial yugo kutoka Nyamira igo bunge mashinani kolengana na report yoruo ruwe senate mwanjumo ligereri ndo liko chikonyara kwa bese bunge mashinani nigere mamincha yelichiko pono omo heshimiwa engineer kwa igura mangana yonsi kwa kwa yabwati Nyamira mete no Nyamira ole na Nyamira one day one time na bero nyanga Nyamira bono nayo eligererete kolengana na mangana yonsi ya temeje county assembly kerengere gyongere ko singa kwa bero kwa yaligereri ditangani daito mbiamono ditangani daito tebaiga ero bosoku sana kere to kolega skim maminja ya sheria ya Kenya constitution ya Kenya ili created ya organi ko ku county 47 jiri 47 chiroro neruete office ya governor deputy na county assembly ne chigasa kwenda gukora ega chance neruete karamba mocha beire enjiro mundakorusu office eliogi na nate abali abene Nyamira tali na kwate miaka emetinyista
ese miaka itatu ibere yaerire eliogine linyingerere Nyamira twara echi motion chigocha chiafeli jinde chacha chiafeli chitete kurusha abantu geta office ndatete gukwana nero chikaine ese constitution yetu ya Kenya asa yogoteba nto gwate eogani osise County Government Act 2012 asa yogoteba nto gwate eogani koroku County Assembly mashinani igoto kerekwa ya impeachment eli yo mori kare abete akagende sheri court ya linjanchera negentete nenyo gotene kwa ko ruswe gas ta what powers chinde Johnson mondo jikwira na mashinani wakole gas ali kwanya wake court era ne back se court apire araro sene motege moya ebindi bibingo byabero bono mate ebinge tuapointiria abantu gwetera bunge mashinani abantu bayire office Nyamira tuaitire even strategic plans chitu tuassign even partnership ne international partners and organizations through system metoda ba bunge mashinani lakini umaene sheria ya Kenya tulikonye tambwa iyi minute bilionsi bibya koliru imbire maminja ye sheria ya Kenya itobwende go gosika nekere bintu bya bire kabere ebyo ndobwate parliamentary teams obose committees tiwenda ko recommend further action ingike bwenda ko kore kere bintu bya bire nekiro che kere senator yito yabuli tia mangana ya speaker Njamege tie ruling ye ko ko chiboshina ki tigawa baligi obomanyu kesheria ibitende bibukoliru byampatane ne sheria ya Kenya. What next? Keribia beire bikonyorekana na mbiri bya abantu ba be accountable injirelio kero mondo when the ko bana you respect the law and you operate within the law and your actions be legitimate as much as possible and they should be within the sheria ne whatever iche kolibwatwa nyore kinkeyo kina bokera wekia konembe tite tukokana tikukwane ndekara abe uchibosyo lakini esentene ine wono ya inchireria ibintu bitene ine Nyamire kabireli ndugwenda kolengereria yake abantu baito tutigo twara chi speaker ibere tutigo twara chi clerk ibere tutigo twara chi mesi ibere bintu biri mbeta kero kugenda Kenya nando engineer karoto kurigereri bona karoto kuchunguza buje gosekera gutema kurigereri buna ebono mumenyi Nyamira emburanga yatage gutwerana na mono ebunge ye county assembly ya Nyamira go ikira bakesi yaikeire bona igere nga temanyereirie esero chiboje go chitemanyereri nga ngikira abe mambi embure yana turira abantu ba Nyamira niye ngonye enjera nyero chineli na king kero murai ukora kuwata wana ba nyumba bange nonye nzachinde etofauti nkobero no bono account assembly nere ko formulate chi policy che account ya itie budget na ndenere wendo ku discipline ko recommend even disciplinary actions esaba abafanyikazi bali bako wasire okolegazi governor nero ali yumane technical team yaya ego formulate chi project jiriyete to kora chi kore chirento bora bunyi amaendeleo Nyamira samangana ya chakerete ngolengereri na ende na twaro lire eso bokongwa jerete ndiri abantu baito abande baroche na osi na magenera taraikirana na takiru ose chingwana chimeme chikaenda bobe bakalenta impeachment yeli ntangani igavana nyanyari roche kera wale impeachment yeli afeli intena debete nyore ya afeli wato kuiro obombo chiboli to bwate nkoro imena ki o minto to ngose ire dujitu kwana bobe ikamana gutwara twalire egroup eligo erese executive yetenero negabana egroup eli erese county tenero ne wendo tenero ne kala ko sondo elida yabo eli ale ko move emotional igendo kya wendo ko wanga kieli governor yeito kere ne romo umurai tunaende to musigete
is the county executive chairman otenete bintu byonse awendo kurangeria bantu no mbali bale kumurwani abaikaranzi arangeri nasa no abantu bekanisa no professionals bali turuweti Nyamira nonye abantu bebinyoro opinion shapers bake baikaranzi abantu baliamo baberane egere obobuluru lakini yakorana obobuli mbwasirite no bobende tabakabo naende njero bogendrete akiruji tuwe gutwalira tubade county ebutokanete marakabira iya toiro bosuku toko genari tokuborwe budget tokubanga yegoji jibesa na chichi ya tokoro ntuma ndokujira mashinani ndokoro ku mashinani ndokujira ese county yende egotekanere leligo ya toberero bakontoma testogochi nande sebwango igando kwenda gutatu ibintu biri nje nale goteba umura yitundu mwanjete ngaki ne yaya no mugavana bano mugavana no nera gota nera mugavana yitundu mwanjete kere ne ndo mwede mandate yoko tokolere gasi no mbali tutamwakire no mbali bamwakirete nabaye ndueta babunga baito ichukumu yo otokolere gasi no bago ije budget itali National Assembly yamano ikanyamira informal division of revenue ndubuate supervision ile roro gwetere senate yetundu mbaro women rep narali abanta bali ukatuba kromondanye nyeke miaka one tikalete nebe ibere kira bali twalire tabanyamira njiyo umusundo uri Nyamira baketa onime umusundo yo raendera igabaka no yeji parabaro ni mbure twetega yera pache tu njira yetu wose ibikaragite bya godu tumbira ikaranya obotoera rumbura aba iliyo girisira amaendera akora ni mbure twetega ndo gusinyo korona ne chipara jina echa ichido nje gusinyo kwende tundu bana abangina bako ni bintu byabo chichiro mbabo sinyo it has very expensive okora mangana yo bosombi Nyamira aki indika chicha kitali chito mario bateyo abanda amagaito kuira abanda abanyamira ndojo no dana ne miaka ya elire tigabara baitenga kine yabo babeke iliyo go wenta kutwara bono bakwanere iliyo go wenta kuguru Nyamira niliyo kolenta amagendero chinya kitali chingia chibarabara chingia amaji nyomba chito itauni ite rumo sunte Nyamira ne chitauni chinde chigendera ne bijana bito tolengena kitoko birgelie gasi kena buto gwata bange na so far so kuligereria obotutukano bonse baganda kane kwa moye bunge ya Nyamira kolenga no kuligere kwa bere go gosana na obokoreri go chiese umwana ju Nyamira asenjira ya mugose yende umwana ju Nyamira naganda te kumia asenjira ya mugose yende nza chinde kero kuligereria muna bona mangana ya ugosangerirwa kwebango chinga kia matuka makaitire omo speaker oyoro mwe musiye bwe ward ya Kerenyo mustari ya barna nyaka baga tabanga aina beko butere tanta te ya bana nchimba rwe bango mbaka ai county ya Robeire neri tugolia lero omo wasiri mbwa mangana chibesa maikatu na Richard Onyingwa na ni ganyara kabaga kubolinga abana nchiba Nyamira banyaka bakurwe bango iga oroche egente chinde ketabetinga kiabo spere solve mapema mambia Nyamira ngakie kororekane karugo je paint mna yabona engineer ke moni otagete kora Nyamire mbia mono egente ndo te bali tanganireke county executive member oteneze finance to igoro satinina speaker ile ndio toyule satinini goro yama mangana yo kurwe bango awana nyinchi Nyamira no wale katikatiga bakumia evangero kicheria gwe katoru kera totoruete county yete gotenena totoruete no division of revenue kendingo to kuiregoro na baba tabero bako yera agere serikali ya igureire atua yogo suspend Nyamira ineka account na romo kwani omo no Nyamira atega gochi yamusinyire yole asinyire ngono ndakore togendere njireli executive will have to intervene we tenenera Nyamira wasikonye suspend serikali ekolenera batkolera imeremo injino Nyamira ikini ndo kirato sumbwe sana oja kuira ni account ina ende ku account ikini ndo kirabega konsana igonje nale gusabana ki abantu baito uyo okole biasara aikarue bango
kiagera nubwate duka yao nubwate soko ndo parking ngokora bale nubwate ndo gokora ubende kurwe bango yao lakini tutoetekera twarure bange tike tworoki wingi yako le sawa nyamira na bali bado balengete na nuko na korutira na mangana tiga baira ni chinkoro chabana ngona batebegera to kwane ne gendeke ebango ne riragere tibarabara chizo obo kuntu gwate na banyamira na abandi bangi bakurigere kukorokana na ne chiro miruko maida batwara obo kunkiro ngaki batata kurwe bango miruka ne echiro shared ne county ito ya Omabay ali na abantu bakuru kurwe county eliende ne county chire neighboring na Kisumu ina Bonandiro bacho gukora ibiasara byabali twarushinda bange nyingari lakini onze kwenda no igesima kia maji ngeye sechire onze kwenda no ya saba bangina na baka abana biasara bago kinga naiga umusarani nkindi nkiyo keroro wono ruje no wayo mwaka ni bango ruje gake tulikumia na ayeno mora yoroje bi na abanta bakwire bango ai gake turoje ni binde bibire ko genda buya those are basic things wenda kolero wananchi banyamira na baruwe bego kina matunda a devolution na mondali goje kurwe county ende atakolere ligere county na Murang'a roje Gavana baka medical kawa ewe arwete ambulance korwali abantu binyole bigwa jibasari arwete abana go itangi uguturupa kama chako si county abana ange 1500 gore county kubarura chibese ange 2020 kero mwana uche aende school is because they have proper planning intu abantu bito twa tende ni mono tolengeze na ki ebese ke gocha tuanye dia ende kabire yasomo buko bo montonde amagendera tena kusetu abeka amagendro ntubeke tibe ebesiri uje onsipi yakolege ndekenga ndokora magena maendero ekike kwera abantu ebese ko bada ibateri yakole bidebingo ndiye tutakeiriko guseta roberi takire gokora na gwikira bona iga ase karoto kuligereria county muna county chance de chire ange emiaka tirigerti miaka 13 tukurija nyaka bachiko chiko chaka gose devolution nyanya tukabage chaka na enidia nene pia county ya Nyamira nereri buna yekara kuliga kwanyanga kigende kitaka kwanda kuligereria Nyamira munanje engineer Kimoni ngise kwanyanga na abere mune governor ya Nyamira ngende kitaka ni kwanda kuligereria kwa priority ne kegangereke mbia mono seli swali vision ni tangani bwate ya Nyamira obra inya sawa koru abana inje babwate card abana inje no bwate marking scheme bakuligena kingo kolre ngota kolre ngo sabara ya bono baro egente kenene sana Nyamira ganeti ebe na ninje na ikirali nda kole binte kabirebe egente kitangani oika kero monto le Nyamira tu ale serikali ebege te chinyomba chetu chonsi picha Nyamira ime a totally inclusive government egere yanchera na Nyamira ne serikali yeito na kero muntu anyale gukuana eliogi elimo eliogi ya linyale gotegerero na magania ye anyale gotegerero na ndaba address na kero muntu wigatomoroseli atuale an opportunity no bomugaka no bomosae libaga lyo gukore biasara byo naende kugendera kimaisha egento ndakore gitangani ne gavana litangani egento no gusiririo girinde tomorembe Nyamira unity of purpose obo mo mane ko ngalibaga ngadress ibinte in terms of priority gitangani kabisa ndosi chinyagitali cheito amalio gatokeime abanyagitali batokeime nande chibe chirichonsi ipi and referral hospital chirichire in sub counties chibe operational yendo gia kabere ndosi infrastructure chirichiro oro infrastructure mineti chibarabara ne bintu binde biri takiru egera abantu baire bimeri byamo abantu bainde bayimuku bayiru nyagitali eso bagoitera ndosi barabara cheito chirichitenero ne serikali ya igoro laya sine serikali ya Kenya na babunge boito waito bato sabire chibese chiche bekwerami chirichitenero ne county
kole chukumu eline gavana ne chibesa chiringa iru chirende nchina gosoka ngire ne abana inchi toroseli chibarabara ichi naende ngende narigere ne ibinte twakorire na toitetie budget Nyamira egento gia gatatu ndigireria amang'ana ya masomo amasomo ne egento gia chandira abana baito na baibuli baito kiara abana baito abange batigaire isiko egento gia kane gebwete ko ba address kabisa Nyamira ndigi enjere uko establish industries in Nyamira na entrepreneurs bakore gasi Nyamira abantu barache ba invest Nyamira babeke chi factory cyabo Nyamira nabone ngene tukwa na abantu nyasaga kunyigorera nyora abantu barache Nyamira batakorera na ndigi partners barache batokonya botusire turabwaterane egere tolente amatumaini yani you have given up egento ngoroka hope amatumaini sabantu ogosemeria sabantu baita egere na baro berusi ali egere Nyamira nere county endete kimaisha ese vijana bieito tubitambwete biranyora opportunities biranyora libali okolegas biranyora libali okonyolegas biranyora security aberengia ibintu chibarabara bawe chira webuya egere kirigento kinyale gokoleka nali gento kyo mwelipi ngeni shwe chiyomba chetu njuwata amache 70% of my first term chiyomba chetu tuara amache na ndela ya sana Kenya Power Lighting chiyomba chetu tuara estima echeka ruto akolere bindebi kitogolete chipara tobegeti nyagitali togolete bindebi byonse amagendro na babo na mwancho murigererie togenda kwana na engineer James Kemoni kurwaze county ya Nyamira yoro mwana siasa kurujinsa mecho orokiganga yo chikolie karogyo bagavana ime ye county yo anye kogwata liboli na bokonyara kobokodika ya masa yamo anse enamba gweta ase screen yao nitanya kabotokolieti ya masa ya mugochia ase umoske engineer James Kemoni na akaro togendrete mheshimiwa litkulia lero na rangu alengese skuru ya Nyambalia ase mwanyara kwa mukuru kwa semia gochia ase abasaye bono igaba kwe murungani sana nga banyaga bagutigumagega ase kira litukoche serinde abasaye bagutiguma bagatabatiguma ga ntwarege mechando chensi tachinde inki kerie karengera kengi gwenda gukora gochia abasaye gose ayento ngano bwatali baga aliyogo bwatani abasaye kubwa mone soborai ngimiro bekira nyaga gutwara gochia abasaye mbiya mone seri riswali njara kwa rasira umaine na lenge Nyambali ese congress ye bijana ya lengoro wana waito ikawale kegokina inage ndoro kuba kwanera kuba ini kare chikara wana waita wange mbamete ensini kuna go change ubwo kuna kubadilika abana waito mbobuate ibintu baganete bikoreke banyore kigazi abantu babatambwe recognition somwana makenenda ken abana ikawale kegeke abantu babaikanga babategera bagwendo babata bagitali boronge abana baito njege ndonda batebi na naikali inche internet na barobwamo nande ninde tayale ko ba sira asenkunyara akiki na dabankurani de Community Education Foundation ko somi vijana vitu nimbo de youth program ko somi ko konya mentorship ye vijana vitu na ile ko sports kit ese clubs nyinge Nyamira abana vitu ndo bategete tubaikanga tubategerera tubaligelie gazi tubai security tubai enjera bakonyora amatibabu chinyagitari je egento nche tangani ndakore ese bijana bido na tebali ningire chikumu sana chibesa jiri tokonyora na Banyamira uchibeka ase kwembawe bijana bitu binyora masomo mente chibasari ebese gocha abana abange babachire chisukuru ande mbwatiriri mono na bwatira kumanyana ngibago kwa esukuru jitu aba sponsor guchingo korabali bose bintombo yabere yendo kende nimbeke chibese se bijana bitu programs ya youth chitu banyale okora inabono ese binto bijana bitu bitagete ebinte bike biralende kwerende intebe ko beka chibese se binto na cottage industries cooling plants cha mabere
kolenta ibinto chi factory no ibere isato inye egere amatoka itasi egwali egere bichane bitu na birobi binyorese bikonyore gasi gerdo kole bindebi kuna ko develop tole infrastructure ya Nyamira kuna kubeka tole stima na warungo na konyobale yo taito kole biasara sara kole nimbeke chibesi chinyinge ese vocational training colleges ya Nyamira abana baitu bali batanyale kugenda university batanyale kwenda igoro muno bagenda ali bebundisa mangana bwagacho mangana yobusoni chiyanga naende ndo siekiti oyo uchire system eri akuruororo tuo mwelo ni ago chakere biasara bya enyo dress making onyora cross chi ko yore biasara bya tomoete eloniere cheap wakana aranyale u sustain ndo baroseli ase chichiro chito bichana ese baraenda na wale bakora obosombe enabling business environment igere na barabanya bakora biasara byabo igendo kende tedo kora pie getanga ni pi kingo ikanyamira na nende ya sekara tokonya uikana ngere bichana bito imbie percentage gete ya serikali ya Nyamira igere na bara abange ndokoro si serikali tumano tano abana bali kekoliye keke baramuntu baro chibosembaro uzukuli ya banta bange tuwa tene serikali ito gali na banta banene tigatole nta bana baketo bikali mbo bwata idea ensende kuna kuchenje technology go chenjire bindongo go chenjire mbo bwate chinguru bono baraminyoke injera ndamye ko no muntu kale myaka 20 ne tofauti uzukuli gele simye yeto gutumye njere mwana aranye mwana mukaranye ne njere turanye ne njere tofauti igoto go to bana liva na barobo boso serikali ime babe tere amangana go kuan ayuth babe no bale mali na barba ko make decision igende kitani de kingo ikoro na makueni akolete inde go pass a policy guiding on the development how we integrate our youth into our development na Nyamira abasaba bwatera ni gwese bintu byonsi gote magandronsi akolekana ase county ya Nyamira ya Nyamira bono igambe bibiro na ndeta likungacha gosira ningo kagera ngo criticize umuntu ikindi gento kya rokenero once ni bijana bito chingoronje baromete igo ikatuligenjera toko babeka barongo na shunere ase mono libagali na lida samangana isemi na mangana ya ECD ase aboroki waba bakikosa abana bakeba konyara kwa baka insa chinde bakonda babutega skuru gose basoma abali mbotegere na infrastructure netakere insa chinde yo konyara kwa bakosira umuroboli yo ECD arongerengera kibwate goro ya mangana ECD me account ya Nyamira bia mono linganele na alikuwa nereka na lenge nyambale imete na chire chiskuru chinyinga na rangiru orono mo ne na oyomo uchangere birasibi biria bana baitu ba ase ba gosomera priority ya nentangani kerengo ikanyamira tugo ikoronte gete nkonya bana abali muri bonsi ba ECD baroro imbaire babe absorbed into babe permanent and pensionable eliba eba chinguru choko kolegasi babwate naki bamaite naki ngane gasi bale obolemu ne gasi bale yendo kende ni nteme kere county sector ya lito tenete ICD Jones pichi to bena twarosiri ebirasi binge esabana bago somera na sabane para tuale birasi conducive environment bakonyora gosomera bakonyara okorera omuchezo bakonyara mwede chiskuri jino kwano kwanyoro ne chote yoro kwanyona ama tobe me class na kiba gosomera ibintu biro bikato bisiri ko Nyamira kyara abana babono inyore to kwa abana baito toko baigi kabobe e foundation yembe ko chakere karaba chakanze interete yo mwana ara tumbe stage ya ko perform ora libuya nyore ngwamo chogeta kurunza yesa gocha ago chaka biri ni be the priority se manifesto yana ikindi kigende getangani abari mu babo infrastructure chibororo ekigire birasi na abari mu personnel baisa ine babasomi abana bali baro
na ense moyo mweli ko bwa mundo jene chinzara je chiara chire muno agento ngeri kyabere gukwanirwa samatuko amake aitire igoro ye chipasari chikorego ne county as banya abagavana banya ka ba komo chigonza chindenga niko bakoro chipasari bakabaitani ese batakeire korwa ana anza chinde niko batatakeire korwa chipasari chigo itani ECD go chirogoro timete karangeri kyangeri gekora ekerekaro getungetia abagavana sayamo na kubwatakana na omorogorio bwani chi CDF na ronto igwa matuka abango igwa muraiwe kyama gya ODM na kwananga chibeza chirjana chi CDF chibende ko rusuko chibe kwesa makoka ya bagavana zajini timatinga karengere kyangere kigoro ya mangana ya igonse kara hotoko ya liga dizo kumutano kwa chibeza chigo chesi county elire lingana likong lakini ntawate ba eveninche even I didn't bother chinguru choko make decisions amangana ye basali ndo meta korosi kitie kamo chachi account yemo egere abana bitu banyare go faidika korworo injiri to sambase te chinde chikale umwamsi yakuru chaye mu bungoro chaye mu wimbe ne rebna wedo kore gendo gete ibintu biri imbigo chabya lento botata nande tuli kumanya Warabu mboyo njere chibese chigo cha soka ningo ko ego nkretere ki njere kidogo tumia mbindo kidogo le accountability de yoro na eso uli bindu biri koruga bichanganye bitaliga we need to have a central system ekiti to kubeka chibese chiri chonsi ipi na chitatendero ne governor ese to cha twanyora umuntu yo mora accountable chibese chiri tutuale kiria guidelines na parameters to kutumia timba dira kina bige kusi parameters chiri to kutumia ebiwengo biri to kutumia egere tuamanya umwana oyo toko efizi nke wango kyata kiru to mosire mwedara wara umwana ro okwenyara naro ranyoro okwenyara ake naro ranyoro tali kwenyara pi ababonzi ipigo iko baligereri kegera nabanyamiro gusana ba Kenya oteme esobo kungulu bobwate omanyene kyukobo ukobo tatua igo chibese chimwe mwete ko kwikitie kamara kire katwa debete yongu nara abantu bagokana igisaulia abantu bobwate okororogoke igo mbaro chiye karo mundu kwa nayo bakana na ngo basalerio lese bakoragira lakini nyoto teto uska bosio kimaendro na ba Kenya inabanyamira ibintu bindi biri weto ko bikora tu egera bintu bigenda boronga mwanjo murigarari yakorugunga engineer James Kemoni korwase county ya Nyamira ndatenda soma chi message ibere satoiga chibichiria nyariko chikoliko yakorunga Pius Omari akotanga Honorable James Kemoni kamu and Liberate Nyamira County yakorunga Kevin Osumo akotanga engineer James Ongera Kemoni fiti kotara 2027 yune simbo munguru tigamo bwatesi yakorunga Enoch Mutaroki James Ongera Kemoni as the capacity to transform Nyamira. Eric Mirera agotanga my governor Felix Bosira agotanga Honorable James Kemoni is a leader from his previous dedication speaks volume. Besides not holding any seat in the current government of Nyamira, he has shown he can Tigabe a governor 2027 Daniel Osinda agotanga Honorable James Kemoni is the ideal candidate who will restore sanity in our county. He has always created issues with the sobriety. Ikamoni ya kiotmadi. Ikamoni ya kiresti. Tumaide. Abagoririgo. Abagoririgo kabisa. So ogokorera ndo chinzo cyakire kebwe. Tumatinga dane tukolia ulitanga niko chase studio yetu ya Tembe ngone na ande tali elio mwali ndiko bali tukolia mwali na no aligani chinga kichinde chonse go chagaga tumatinga ngikeli oranyara kwa gota ikoligete kamera go otayo mumenyu Nyamira chinse chigoli origereti eti byaga Tembe bonaga mbuya munese libageni igendo ndatebe abanyamira oyo no mwana ino umwana mukineti umwana masometi umwana otemere ko omanyeto bakongu mubwate ando mubete sumwarure nase moroje inje ngo batakera maya mugendero bakora magendero no eto bwato bakongu esubole mono ndete kwira libageli nkwanere bichana bito mabwa wange bali Nyamira mubaza ko give up in life manobo kongu lakini twara matumaini
ebinto bichange lakini mote nina kando ese ye yabosyo sokali ira chikadi chino kara ekyombe kya yobutene wechikora yo chaka ko register chikura chikadi che voting cards tenena ali moire chikura na mo chitumia njere ndonge kera nino mubwate mutoto kitaba Nyamira na ino bichana bito mobe ninu abantu banyamira mo future leaders banyamira barayi banyamira babono iga tukondiri umuntu uja kwire nese yote naende nkuira no lekere mu bwaire na bokwereraga igo mu bwate chikumu yo konye county yitu na mo bosio eso kwenishona Nyamira yeto ngogendere bya ndo kende dati ando wito engineer Kimon na wa takirita mayana na wa tamona mayo cha Nyamira murigereria makoraya murigereria njera ebinte binge tubeka mwana chinyombo turete kando engakiye tochorero abanyamiro umurayo rabakonya orarente amagendero Nyamira inchenze ko bali bageri na irire inkwe kyani mbategerere tugambe ninu mbategerere totiya mwana yobokuru tenene bango yino boronge bonyora amagendero aya karamwanya nyorire yara chenjere tubeka malio chinyagitali chinyinge semogochi nije ndabe kingo chono munyamira tali naenda isiko kurwali yigendo kende abana waita bange ndete aba tobako kole bako bikachi investment Nyamira era abana bito baliku chiparapara chitu chonsi ipinte mechu chini chiri motumia mwa cheigoiru chikole gasese egero mwire bimeli bito mugonde kendo kende teme gukora chuchini amache nestima etoke mu kali chinyomba chini endo kende teme kuona na serikali ya Euro na provincial administration ile tenete security organization tene tamwana usalama tunyale kukolenta security karase Nyamira obolemi bwito uikamboligereri ndole na kitokolenta extension services chiri chiaelire egero to kole obolimi obuya chibando chitu chibe chikome chikoru mugondo chinyinge amatoka ita koru mugondo amange na amatoka aya tunyale ko teka chi factory chikokolenta tukoroka vari addition Nyamira egera abana baito banyolese bakoliko endo kende uikandigeria amangana ya mazingira ito igenda tukoroga environment eki tokolenta emiti yitu yeke kusini tunyesimeke ese chindo jeje tutorusha mangana yemelinga mwali ya saliria mangana ecosystem environment buno ngoje kulige libaga ibichana bito na birobi nabangina waito waungane bikundi wabika no ene metechi nasani na ende twagora kurworo twachiko simeka na Banyamira wetera abona na ndabe na warente irega igasi endo kyo moyo chi project chirite ne chinyinge na bono ebisimba mbere bikunyire kamongere mongolise kendengere nyambali kendengere kwirende nyabikomu gorali kendengere nyabisimba imbere karasi Nyamira ngima ibisimba birimbya wenda ko rosi birenta abantu baita maje mbia na wakole gazi nimbe kole na manga ya stadium ninye kole na make sure sirunga that industrial park ya ikiranire egera abana baito basoime tinde tukwana mange na abatake iramaya na ende nimbatakirta maya tigatona gosaberana Nyamira ne yito awara ibaito nina baru nale kwa sabaire chingoro chabo ngora wale ntomole Nyamira egero tunyale okara magendero ilio giri dinde liko Nyamira ndi wenda ko ilio giri koroku amagendero yichipara amalio chinyagitali chibasali estima obomo mwanya getinga tukwana nelio giri mona Banyamira biamono nyasawe asante pia bano mwancho muligererio yakoro kunga engineer James Kemoni ojuorokie eganga yokoligero kyo gavana ime ye county ya Nyamira abona tokolra enkwana ya gatembe litko lero lia ejuma anje niko ngorkwaro ni toto nyangiri kuranse ma transmission ga korkwa fira karili magaje kamera nigalenge Wilfred Matundra na boy go Jackson Nyakoe
na boigo maiga ya transmission gose tukuru transmission igakorwa vira kareli nche niko ngoro kuharo ni ototo nyengiri tumirana chinsainye ase keunga chinsainye